Azul. Iqjan-agi i d-tettwalim, mlaleɣ-ten-id iḍelli di Boulevard Krim Belqasem. Xas akkenni, yeɛni ur ttawḍen ara lɣaci, ils sont pas dangereux, mais quand même ttxewwifen, ssagaden. Mi ara ten-twaliḍ dduklen, ruḥen rebɛa neɣ xemsa yid-sen, ttezzin deg umkan akkenni. Mbeɛd ruḥen lḥan ar wanda nniḍen. Ama d lebɣi, nnan-t-id acḥal d abrid, ad xedmen un refuge akka i les animaux-agi, i yeqjan, i yemcac, ad sen-xedmen un refuge, akka xeddmen di tmura n ddunit nniḍen, tmura irebḥen akken qqaren. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.